Bala menyadi ke dikerindu dalam Jesus, begulai baru kitai dalam program Begulai Belajar, ke alai kitai belajarka pelajar sekula sabat kitai ke sekali tu. Nyadi enggau aku di studio, belajarka pelajar kitai bejurai ke iya, Elder Simon, selamat datai ke studio. Terima kasih, Pastor. Nyadi pelajar tuah ke minggu tu iya nya jaku ajar ti patut bendar dibagi kitai. Nya alai lagi tuah ke bejurai ke nya tang sebedau nya awak nuan ngiring tuah dalam sampi. Okey, aram kitai besampi. Tuhan Allah Taala Apai di surga, puji terima kasih sekali agi Tuhan ke atas jaga nuan dalam minggu ke udah ngelebus. Lalu diatu Tuhan kami ulih datai baru nampung ke pelajar sekula sabat kami ba pelajar ke 12 tu. Nya alai sebedau kami belajar, kami nyerah ke diri empu ngagai nuan. Kami nunduk ke pala kami besampi lalu nyembah nuan. Minta iring kuasa Roh Kudus nuan Meri kami penemu ngambika kami Tuhan bisi runding ke datai ari Nuan. Ngambika kami Tuhan ulih meda semua leka jaku Nuan lalu ulih mereti. Lalu berekatka pelajar tu ngambika semua iya ke ninga ke begulai enggau kami bulih berekat ari jaku Tuhan. Semua tu dipinta dalam nama Tuhan Jesus Kristus Juruselamat enggau Tuhan kami. Amen. Amen. Nyadi sepanjai kuarter tu kitai udah belajar bekeni kitai nyadi saksi Tuhan. Lalu suah kitai dalam sepanjai pelajar tu lebuh kitai ke besaksi, kitai lebih agi diperansang ngambika kitai nama bekunsi pengalaman kitai, utai ke dah diasai kitai ba Tuhan Jesus. Tang pengalaman nya mega taja pen iya chukup manah tang lebuh kitai bisi bepeluang kitai mega patut magi jaku Tuhan ngagai orang bukai. Lalu siti ari batang ajar tauka batang pemendar ke patut dipagi nya ti deka dipejuraika kitai dalam minggu tu lalu ayat kitai diambi ari bup Pemandang bagi 14 ari ayat 6 enggau ayat 7 kenu kia udah nya kenu kia aku tepeda siku agi malaikat terebai di tengah langit mai berita manah ti meruan belama iya ti deka ditusui ngagai orang ke diau di dunya ngagai semua bansa raban bansa jaku enggau menua. Ku iya bejaku enggau nyawa ti inggar, Nangika Allah Taala, lalu pujika mulia Iya laban maya udah datai, alai Iya deka ngakim sembah Iya ti udah ngaga serega, tanah, tasik enggau mata ai. Lalu pelajar kitai iya ke pagi tu sebenar iya fokus ngagai ayat tu empu lagi lagi kitai deka meda lalu bejurai lebih dalam pasal nama utai ke dipadah dalam ayat tu. Lalu enti kitai ngenang pasal berita manah, nang berita manah tu ngenangka pasal Penyelamat iya ke diterima kitai ari Tuhan Jesus. Kelebih agi, pengasih Iya ti sanggup mati ungkup kitai lalu ari pemati Iya, kitai deka bulih penyelamat. Ya, tang ngelui ari nya, bup Pemandang mega siti bup iya ke fokus ngagai uhh pasal penatai Tuhan Jesa, Tuhan Jesus ti kedua kali. Laban enti kitai meda sepemanjai bup uhh Bup Kudus, nyauka semua Bup Kudus nyerita pasal penatai Jesus ti keterubah. Tang bup Pemandang tu siti bup iya ke endang Fokus ngagai penatai Tuhan Jesus ti kedua kali lalu pelaba aku nya sigi utai ke lebih agi beguna laban nya utai ke dianti kitai ya. Nyadi awak ke nuan terus ngagai pelajar kitai ba hari minggu nya Elder. Ok ba pelajar hari minggu pastor iya nya betajuk batang pemendar ke diajar Peter ba timpuh iya. Kenu kian ya. Enti kitai meda ba timpuh Peter kelia batang pemendar jaku iya ke diajar sida kelebih agi aaa. Ayat ke bisi ba pelajar hari Minggu nya iya nya 2 Peter 1 bagi 1 ayat 16 ngagai 20 kenu ke nya. Ku macha kitai ba ayat 16 kenu ke bisi jaku ke disebut dia. Laban kami ukai nitihka cherita kelulu. Dia kitai meda reti nya cherita pasal Jesus ke kenu kenuan nya tadi pastor. Ukai cherita iya ke dikelulu-kelulu ke orang baka ensera. Baka kitai ninga ensera laban Cherita pasal Tuhan Jesus tu penuh enggau taun iya chukup lalu mayuh orang nyadika saksi. Nya nya alai Peter kenu kenu ke adio ditu ba ayat nya tadi meda, Mata kami empu udah meda mulia iya. Nya alai pasal Jesus tu mayuh orang munyi tu nya. Kemaya Jesus madahka diri empu Tuhan? Jesus nadai perlu madahka diri empu laban iya mayuh saksi. Lalu diatu kitai meda bala saksi iya iya ke Madah ke utai ke dipeda, utai ke didinga sida iya nya amai betul kelebih agi baka Peter tu. Iya udah meda lalu ninga kenukia jaku ari serega ba ayat 17 enggau 18 nya kenukia, Kami, kami empu kenukia ninga nyawa ari serega. Lebuh jaku ari serega ke madah, Tu anak ke disayauka aku, aku rinduka iya. Tu sida iya meda. lalu ninga lalu meda bekeni gaya Jesus maya nya iya ke penuh enggau mulia. Nya alai nadai perlu Jesus ka madah ke diri empu iya Tuhan laban utai ke dipeda orang pasal utai ke digaga Jesus ngerai ke orang sakit, iya ngangkat ke orang ari mati, pengalaman enggau mulia enggau kuasa iya Sampai ke orang nama tadi meda iya bejaku aja kenu ke orang tadi neh. Bejaku aja nuan. Bisi ke da baka indu ke negu semina negu puting jubah iya aja bekeni mulia enggau kuasa iya. Nya alai nadai si perlu Jesus tu tadi munyi kenu ke orang aku tu meh Tuhan nadai perlu munyi nya agi laban utai ke dipeda enggau didinga bala enda meri nyadi orang tu iya ke besaksi meda madahka Jesus nya endang amai-amai Tuhan. Nyadi, kenu ko Peter, 2 Peter ayat 1, 12 nya kenu ke, Nya kebuah aku, kenu ke, deka ngasuh kita ingatka, kenu ke, taja pen kita udah nemu, taja pen kita udah bediri tegap ba pemendar, kitai perlu ingat. Amai pa kitai mungkin diatu kitai enti di india udah bediri tegap, udah bediri tegap ba pemendar ke udah dikemisi kitai pasal Tuhan Jesus nya tadi. Tang kitai kenu ke perlu ingat. Nama kebuah perlu ingat? Laban kitai lagi ka belajar ba Pemandang 14. Baka ni melikat tiga iku nya tadi ngingatka kitai baru. Laban kitai mensia tu tadi start ari jeman kelia selalu amai lupa ka jaku Allah Taala. Nyadi tu meh batang jaku pemendar ke patut dipebagika kitai. Terima kasih Elder. Nyadi nampung ke nya dalam pelajar ari Isnin nya ngenang ke pasal bup pemandang ke numpu ngagai timpuh pengujung. Munyi ke disebut aku tadi bup tu endang sigi madah ke kitai pasal Tuhan Jesus deka datai baru. Lalu iya siti bup iya ke nulung kitai mereti pasal sapa Tuhan Jesus nya iya ke bendar. Laban Lebuh Jesus datai ke dunya, iya datai sebagai mensia. Lalu sampai sehari tu pun mayuh orang nadai arap ke iya nya Tuhan. Tang dalam bup Pemandang, iya mandang ngagai kitai pasal sapa Jesus iya ke bendar. Jesus iya ke endang Tuhan ari dulu kelia lalu endang dipebasaka, disembah semua bala melikat. Lalu bup Pemandang madah ngagai kitai pasal bekeni lebuh iya datai ila, iya deka datai enggau mulia enggau kuasa iya, enggau diiring bala melikat. Lalu mayuh Ayat-ayat dalam bup Pemandang ba bagi 1 ayat 7, Pemandang bagi 11 ayat 15, Pemandang bagi 14 ayat 14 ngagai 20, baka nya mega ba Pemandang bagi 19 ayat 11 ngagai 18. Semua nyebut pasal Jesus, iya ti deka datai, iya ti deka disimpulangka enggau bala raban malaikat iya nurun ke dunya tu lalu bekuasa atas dunya. Diatu kitai meda Sitan ti bekuasa atas dunya, tang lebuh Jesus datai kedua kali ila, iya ti deka nyadi Raja ti bekuasa. Lalu ba Pemandang bagi 22 aja, ba bup ti pengujung sekali dalam Bup Kudus. Dia dalam bup Pemandang bagi 22 tu bisi beberapa iti ayat, chuntoh iya bisi empat iti, paling nadai pun empat iti ayat ti madah pasal Jesus ti ka datai. Ba ayat 7 kenu kia, Dinga kita kenu kia, Aku deka datai enda lama agi. Ba ayat iya ke-12, iya mega nyebut baru, Dinga kenu kia, Aku deka datai enda lama agi, kenu kia, mai upah ngagai genap iku orang. Dua kali betangkan jaku iya ke sama madah iya deka datai. Lalu ba ayat iya ke-17 kenu kia, Roh enggau tunang lalu nyebut, Datai kitu, kenu kia, Datai kitu. Lalu awakka semua orang ke ninga nyebut, Datai kitu. Lalu ba ayat iya ke-20, kenu kia, Aku endang Deka datai enda lama da agi. Amen. Datai meh nuan Tuhan Jesus. Nya alai semua bup pemandang endang kelebih agi ba bup iya ke penudi nya, bab iya ke penudi endang nyemetak bendar bekali-kali ngingatka kitai pasal Jesus deka datai. Lalu enti kitai meratika jaku Jesus dalam John bagi 14 ayat 1, 2 ngagai 3 ke madah anang tusah ati kita kenu kia. Arap ka apai arap mega ka aku ba rumah aku ba rumah apai mayuh endur diau kenu kia aku kin nyedia ke endur ke kita kenu kia ngambi ka ngambi ka kenu kia dia endur aku dia mega endur kita dia ya iya ka datai baru ngambi ka kitai begulai diau enggau iya. Jaku nya iya ke bendar jaku siku pengantin ba bansa orang Judah lebuh lebuh lelaki udah betunang iya ti dega iya pulai ke rumah lalu nyedia ke bilik. Ke alai, lebuh timpuh udah datai, iya deka datai baru ngambi tunang iya ngambika diau ba rumah. Iya ke udah disediaka iya. Nyadi nya jaku Jesus ke diguna iya dalam John 14 ayat 1, 2 ngagai 3. Lalu ba John sekali agi mega nulis dalam bup Pemandang bagi 22 meri kitai jaku iya ke sama madahka pasal Tuhan ti deka datai lalu nadai agi timpuh iya ke lebih agi ari ke diatu pelaba aku iya ke endur dunya patut nemu tauka ninga pasal berita Jesus ti ka datai. Laban pelaba aku lama orang diatu jangka aku mayuh gereja nyu jarang-jarang ngajar pasal penatai Tuhan Jesus. Ya. Lalu sekeda agama pun nadai ngajar pasal penatai Jesus ti kedua kali laban sida madah dunya tu deka berubah nyadi manah lalu terus nyadi surga. Nadai bisi penatai Tuhan Jesus. Tang Bup Kudus madah Tuhan Jesus deka datai baru. Nya alai ngagai nuan baru elder nyambung pelajar kitai dalam pelajar kitai ke minggu tu. Au, ba hari Selasa agi nyambung utai ke dipadahka pastor nya tadi ajar bup pemandang ba ujung timpuh kenu ke. Nyadi ba hari Selasa tu kitai lalu meda Pemandang 14 nya nyadika tumpu nyadika pusat bup pemandang kenu ke ungkup nembiak Tuhan ba pengujung sejarah dunya. Lalu ditu kitai ba Pemandang 14 ayat 6 ngagai 7 ayat ke dikingatka kitai ti dibacha di tadi pastor, nulung kitai nemu sapa kitai orang Adventist. Ha ditu eh ke enti kitai orang Adventist tu tadi engka bedau faham, kitai perlu meda Pemandang 14 ayat 6 enggau 7 ke udah dibacha tadi. Nyadi gerija Adventist tu ngamatka jaku tilik ba Pemandang 14 ayat 7 nya. Jaku ke madah, Sembah Iya ti udah ngaga serega, tanah, tasik enggau mata ai. Nya meh hari Sabat. Laban nya hari ti nunjukka dunya udah digaga. Semua utai ke digaga Petara udah siap lalu ba hari Sabat Iya lalu berenti hari ti ketujuh. Nyadi tu meh endur pelasar gerija Adventist nya tadi. Kitai nemu diri empu gerija ke disebut ba ayat Pemandang 14 ayat 17. Laban iya madah ke nukia enti kitai meda hari Sabat nya tadi enda ke ngaga langit semua utai tadi enda. Kitai meda sapa ti ngaga nya? Lalu jawapan iya ba Kolosi 1 ayat 16. Sapa ngaga semua utai nya? Semua utai ti di serega enggau di dunya ke nukia digaga ulih Kristus. Ha, dia kitai nemu. Lalu Kristus nya meh ti ngaga utai nya. Lalu Kristus ti kitai meda ngaitka nya enggau hari Sabat, lalu bacha kitai Mark bagi 2 ayat 28, Anak Mensia nya Tuhan ke hari Sabat. Sapa Anak Mensia nya? Jesus. Lalu jelas amai iya menyebut dia dia. Nya alai kitai orang Adventist nemu diri empu disebut dalam tu ba jaku tilik Pemandang 14 ayat 7 nya tadi. Nyadi tu meh gerija Tuhan iya ke begendar ba ujung timpuh. Tang mayuh bisi ga gerija bukai ngintu hari Sabat deh pia. Pastor bisi ga agi orang ngaku. Tang gerija nya enda tau enda tumbuh selepas timpuh iya ke disebut dalam Pemandang 12 nya deh. Iya ke nyebut 1260 hari. Gerija ke betul nya mesti ka tumbuh selepas nya. Laban gerija ke tumbuh timpuh nya tadi iya nya 1260 taun nya dia. Timpuh 1260 taun nya meh terimpuh petang. Iya ke start ari 5 taun 538 AD ngagai 1798 AD. Tu meh timpuh petang. Bah nama kebuah gerija ke bendar nadai tumbuh maya nya? Laban nya timpuh petang lalu gerija ke bisi maya nya, nya meh gerija ke dalam pemetang. Petang. Ha. Nyadi tu meh indu gerija iya ke disebut Babilon kena ke dalam Bup Kudus kitai nya. Nyadi nama kebuah utai ke bendar nadai? Laban Bup Kudus iya ke pemendar tu. Udah dilalai. Orang adi tu macha Bup Kudus. Lalu maya tu meh gerija ke palsu lalu pansut. Pengelama gerija palsu nya bekuasa start ari 538 maya Raja Constantine meri kuasa ngagai Pope. Lalu timpuh nya ambih 1798 laban Pope udah ditangkap ulih Jeneral Batia ke datai iya ke ba menua Perancis. Lebuh iya udah ditangkap, nya baru gerija iya ke bendar pansut. Kitai meda Bup Kudus lalu ulih dibacha, orang udah ulih nemu pemendar. Dalam taun 1844 mayuh orang madah Jesus datai. Tu berita manah tu tadi enda. Tang Jesus bedau datai. Orang udah nemu pemendar nya baru dechik baru Jesus masuk ngagai tempat ti pemadu kudus. Lalu kenukia jaku dalam pemandang bagi tujuh tu tadi. Diatu kenukia berita manah. Udah ditusi berita manah ke disebut ke nuan tadi pastor. Berita ke meruan ditusi ngagai dunya. Stam udah Pope udah ditangkap dia. Diatu Bup Kudus udah ditemu, berita manah ngelekai, lalu gerija Tuhan iya ke bendar pun lalu ujut. Udah 1844 kitai meda gerija Adventist, gerija Tuhan ke hari Sabat nya 1863 lalu pansut. Gerija iya ke start ari pun suba ngintu Hari Sabat. Lalu tu meh kitai meda jaku ba Daniel bagi 12 ayat 7 enggau ba Pemandang 12 nya tadi pastor. Lalu dikamatka nunjukka indu iya ke belalai ba Pemandang 12 indu ke belalai reti nya indu nya tadi ngelambangka gerija. Diatu iya udah pansut. Tu meh gerija timpuh ke penudi. Nadai agi gerija udah tu engka ku enti orang ngaku diri empu iya ngintu hari Sabat tang enti iya nadai nitihka jaku pemandang enggau timpuh 100 eh 1260 taun iya ukai gerija Tuhan. Aa ditu kitai nemu gerija Adventist tu gerija Tuhan iya ti penudi. Au, terima kasih Elder. Nyadi dalam pelajar hari Rabu, kitai agi mega meretika pasal jaku dalam bup Pemandang bagi 14 ayat 6 enggau 7 nya, iya nya mereti ajar Allah Taala enggau penuh. Lalu jaku, leka jaku ti deka difokus ku dalam pelajar tu iya nya nangi laban dalam jaku nya ngasuh kitai nangi ke Allah Taala. Nama reti leka jaku nangi? Iya nangi tu ukai baka kitai ke takut ke polis ya. Tang nangi tu lebih lebih agi disebut kitai baka basa, baka anak anak enggau apai indai, anak ke ke nitih pesan, nitih ajar apai indai laban iya ngembuan basa. Ya, iya pechaya ke apai indai. Nyadi, Bup Kudus endang ngajar kitai ngasuh kitai nangika Allah Taala. Solomon iya ke nulis Bup Kudus, siku orang ke pintar, dalam ujung ajar iya, dalam bup Pengajar bagi 12 ayat 13 madah kenu iya nangika Allah Taala lalu ngasika pesan iya laban tu kenu iya utai iya ke endang patut digaga kitai mensia. Ngasuh kitai nangika Allah Taala. Nama pemanah enti kitai nangika Allah Taala? Nama pemaik enti kitai nangika Tuhan? Nangika Allah Taala ngasuh kitai nyadi orang ke pintar. Laban Bup Kudus meda dalam Masmur bagi 111 ayat 10 kenu kia, pun semua pemintar iya nya orang ti nangika Allah Taala. Nangika Allah Taala nya pun semua pemintar. Reti nya enti nuan ka nyadi orang ti landik, orang ti pintar, anang enda nangika Allah Taala. Nama pemaik lebuh kitai nangika Allah Taala? Nangika Taala mega ulih nyeliahka kitai ari Penyalah ulih nyeliahka kitai ari dosa laban Pemansut 20 ayat 20 madah, Nangika Allah Taala nya ulih nyeliahka kitai ari penyalah. Nangika Tuhan ngasuh kitai rindu sereta nyembah Iya. Ya, dalam Hebrew bagi 12 ayat 28. Lalu nangika Tuhan mega ngasuh pengarap kitai teguh, Masmur 111 ayat 1 enggau 8. Lalu Tuhan Jesus nengah Musa mega Iya madah kenu kia dalam Ulang Adat bagi 5 ayat 29, Tuhan lantang ati lebuh Iya meda bansa Israel nangika Iya. Nama utai ke nyadi ba Pemandang bagi 5, iya nya Musa, eh, ukai Pemandang bagi 5, Ulang Adat bagi 5. Musa sekali agi ngulang utai ke nyadi lebuh bansa Israel pansut ari Mesir. Lalu sida maya nya ba Bukit Sinai, ke alai Tuhan bejaku enggau sida. Tuhan datai lalu Bukit Sinai dipenuh ulih asap. Api nurun ari serega nyin, semua datai kia. Nyadi bansa Israel lebuh Tuhan bejaku nadai bisi speaker maya nya, tang nyawa Petara chukup inggar. Datai ke bansa Israel takut, begetar sida. Musa kenu ke umbas nya kenu kia, manah nuan empu aja kin. Kami tu nadai ulih ninga nya, mati kami tu kenu kia. Nemu kitai maya bansa Israel ngembuan meda kuasa Allah Taala ti besai baka nya, Petara meda sida iya nangika iya. Ukai tegal sida nya takut mati tang kebendar sida nya meda meda Tuhan iya ke disembah sida, Tuhan ke udah mai sida iya keluar ari Ejip tu siku Tuhan ke chukup besai kuasa iya. Ya. Nya alai dalam Ulang Adat bagi 5 ayat 29 dia Tuhan bejaku ku iya, naka meh pemanah enti sida berunding baka nya belama. Nama runding enda terus nangika Tuhan. Ya. Nangika aku sereta ngasika semua pesan aku ngambi sida enggau uchu sida mujur belama iya. Tang kitai nemu nama penyadi ngagai bansa Israel. Nangi sida ke Tuhan udah nya. Enda lama Musa niki ke atai, kin nama gaga sida baruh? Ngaga chapi emas. Nya disembah tu Tuhan ti ke mai kitai ari Ejip. Nangi nangi sida ngagai Allah Taala, nadai agi nangi. Nyadi penangi ke Allah Taala utai ke patut dikembuan kitai enti kitai deka selamat laban nya meruan ngasuh kitai pechaya arapka Tuhan dalam pengidup kitai. Nyadi uhh dalam pelajar kitai nya mega bisi nyebut uhh. Ngenang ke pasal bekeni Tuhan ngasuh kitai nyembah, nyembah Iya ti ngaga langit, dunya enggau mata ai. Lagi dalam pengujung aku meri simpul dalam pelajar nya. Awakka diatu ngagai nuan baru, Elder. Ke ba hari Khamis nya tadi, Kangau Allah Taala ti penudi, kenu ku tajuk ai nya. Nyadi ditu kitai meda nama kebuah Petara ngangau munyi kenu ka cherita di tadi pastor. Laban kitai mensia tu tadi selalu ka ngaga utai ke disembah enti tadi nitih ke penemu kitai empu. Tu nitih ke penemu diri empu nyu kitai ti ngaga Tuhan ke diri empu baka orang Israel. Kitai ngaga Tuhan nya meh penemu ke salah ngaga ajar ke diri empu. Nyadi ba pemandang pulai baru ngagai bup pemandang ne 14 ayat 8 kitai meda. Sebedau jaku kangau penudi nya datai enda, iya madah endur ditu enda, Udahlah Babilon ti besai, udahlah. Reti nya gerija iya ke paling besai ba dunya nya disebut. Lebuh iya madah Babilon ke besai, Babilon reti nya gerija, gerija tang iya tesat. Gerija ke murtad nya reti Babilon ti besai. Enti kitai ukai ukai kitai bejai orang. Laban tu Bup Kudus deh. Enti reti nya enti gerija nya paling besai ba dunya reti nya Babilon. Lalu minta ampun enti tu aaa ngenusahka ukai ukai bejai orang. Lalu nadai ulih disangkal fakta nya. Laban gerija ke paling besai ba dunya gerija Katolik. Nyadi tu meh Babilon kenu ke dalam bup tu. Laban tu enda tau enda dipadahka terus terang. Laban kangau Tuhan, iya ti enda tau enda dipadahka kitai orang Adventist hari tu pastor enda pansut kenu ke nya kangau penudi dalam Pemandang 18 ayat 4. Nyadi sebedau iya madahka pansut tadi iya madah Pemandang 18 ayat 2 pen nyebut udahlah Babilon ti besai nya udahlah. Nama kebuah iya alah? Laban rahsia. Pemendar pasal Sabat palsu iya nya meh Hari Minggu. Hari Minggu tu ukai hari Sabat. Enti kitai meda dalam Bup Kudus tu, sigi jelas amai hari Sabat nya meh hari Sabtu, hari ti ketujuh. Nya hari Sabat iya ke betul. Nya alai bila orang diatu udah nemu, dibai gerija iya ke pansut munyi ke aku tadi nya, iya ke gerija hari Sabat Jesus ke penudi, Seventh Day Adventist ke diatu benung hebat madahka nya hari Sabat ke betul, lalu Babilon ke besai nya alah runtuh. Diatu dunya makin nemu. Nyadi nya meh kangau kitai orang Adventist tu. Gerija bukai nadai ngangau munyi tu. Kitai orang Adventist ngangau munyi tu. Pansut. Ari Babilon. Enggaika kita bedosa enggau iya. Minta ampun bala menyadi enda, orang dalam Katolik tu mayuh perangai badai hari tua tu nyangka ku pastor. Manah ati tang tang utai ke disebut bedosa tu ditu kenu ke enti kitai meda Mark 7 ayat 7. Nama kebuah kenu ka Jesus diu dia nyebut, Sida ngelebu diri nyembah aku laban sida meri ajar mensia. Tu ke bahaya laban nya ukai Ajar Bup Kudus. Mayuh orang madah Bup Kudus tu dipisong mengkang ajar Bup Kudus. Tang orang ke enda nitihka tu. Nya alai disebut dalam Pemandang 14 tadi. Tu meh berita manah ke meruan. Nadai tu bisi dipisong tang enda dititih. Nyadi kenu kia tu meh tadi kenu kia sida meri ajar mensia lalu ngumbai nya adat aku. Mark 7 ayat 8 mega madah kenu kia kita ngelengkaka pesan Allah Taala. Pesan nombor berapa nya? Nombor 4 udah dibuai hari Sabat. Lalu kenu kia bepegai ba ajar mensia. Tu meh bala menyadi ne ti ngasuh Tuhan ringat laban nadai nuan udah madah tadi pastor laban enda bebasa enda nangi. Ha tu alai tadi madah berita meruan nadai ulih diubah. Nangi. Laban timpuh pengakim diatu udah datai. Ya. Okey. Au terima kasih Elder. Nyadi wak nuan meri jaku penutup ari ari nuan dulu sebedau aku nyimpulka pelajar tua mega. Okey. Pelajar kitai ba timpuh tu pastor kitai nemu munyi kenu ke nuan. Nah kitai udah deh timpuh agi pelajar kitai ba bup kudus tu tu Pemandang 18 tu kangau iya kangau ke penudi tu last iya ba dunya tu. Laban ba Pemandang 19 ayat 17 Nya udah penatai Tuhan Jesus, laban kenu ke iya nya gawai tikah udah datai. Lalu nya meh penatai Tuhan Jesus ba Pemandang 19. Lalu nya udah telambat kitai nya enti kitai nadai mendingka Pemandang 18. Reti nya pelajar kitai ti udah datai ngagai kangau tu. Nya udah ujung iya ba timpuh ba dunya. Nyadi enti kitai meda ba Pemandang 20 nya udah terimpuh seribu taun nya ba serega din ila timpuh nya ukai ba dunya tu agi. Pemandang 21 mega kenu ke nya udah pengambih seribu taun lalu nya dunya baru. Lalu nya mega ke nerang ke pasal ti udah dunya baru, dunya ke lama tu mesti ka ditunu. Tu meh endur tempat danau api ila ungkup pemati ti kedua kali begulai enggau Sitan, orang ke enda selamat nyadi deka ditunu. Lalu munyi kenu ke nuan tadi jaku tangkan ba Pemandang 22. Tu kenu ke da 22 ayat 6, jaku tu amat sereta tau dikarap. Lalu kenu ke ada ayat tujuh, Pemandang 22 ayat tujuh, berekat kenu ke orang ti ngasika jaku ti benabi dalam bup tu. Reti nya, pelajar sehari tu ba Pemandang 18 kira ke penudi iya ba kangau penudi ba dunya tu. Pastor, nya simpul aku. Au, terima kasih Elder. Aku pulai baru ngagai jaku dalam Pemandang bagi 14 ayat tujuh kenu ke iya, Nangi ke Allah Taala lalu puji ke mulia iya laban maya udah datai alai iya deka ngakim. Iya, sembah Iya ti udah ngaga serega, tanah, tasik enggau mata ai. Enti nuan nemu timpuh pechara udah datai, nama digaga kitai? Pelaba aku enti kitai nemu diri besalah enggau naka ulih kitai ngiga jalai bekeni kitai ulih nama nya bebas, dibebaska ari penyalah. Enti bisi jalai, kitai ngiga jalai. Tang enti sebagai orang ke bedosa nadai bisi jalai laban kitai semua orang ke bedosa kitai orang ke besalah. Jalai kitai semina ulih kitai pulai ngagai Tuhan Jesus. Tu meh berita manah ke ya, nya berita manah. Jesus mai berita manah ngasuh kitai lebuh kitai dalam pechara kitai ulih menang enti kitai bisi iya. Nyadi nama nama baik iya sembah iya kenu ke iya. Sembah iya ti nama ngaga langit tasik enggau dunya. Nama kebuah iya ngasuh kitai nyembah iya? Laban Laban mayuh orang nyembah Tuhan mega sehari tu. Siti jaku ke selalu disebut orang meda, oh kitai tu nyembah Petara ke sama. Tiap ajar, tiap tiap pengarap semua sama mega mai ke serega, semua mai utai ke manah. Kati amat kena sama. Sama kena. Nya alai dalam penemu aku enda iya sama laban enggai nyadi sama laban tiap iti utai ke dikarap kitai nadai sama magang. Ya. Siti hari kitai sembiang enda sama, utai ke dikarap kitai enda sama. Taja pun kitai nguna Bup Kudus iya ke sama. Sebagai contoh, lebuh Abel enggau Kain semayang nyembah Tuhan. Seduai iya sama nyembah Tuhan. Seduai iya mega sama nguna ajar iya ke sama. Seduai nya sama belajar ari ari apai enggau indai iya, iya ke ngajar seduai bekeni seduai patut semayang, bekeni seduai patut nyembah Tuhan. Tang ti digaga seduai enda sama. Abel nitih jaku iya ke dipadah apai iya, ajar Tuhan lebuh ka besembiang enda tau enda mai domba nyadika piring nyadika genselan. Tang Ken madah enda perlu kenu kia, aku sembayang mah. Tau mah aku mai utai ke tanam ku empu, buah nama utai ke tanam ku nya meh diberi ku nyadika piring. Nitih penemu iya empu. Penemu iya empu. Seduai iya sama nyembah. Tang nama penyadi? Sapa sembayang tuai ke saut Petara? Pelaba aku kita nemu. Nama penyadi ngagai Ken? Kita mega nemu. Jesus empu mega madah kenu ke iya, Aku mayuh domba kenu ke iya. Tang domba enda ba kandang. Agi di luar din. Mayuh kenu ke iya, mayuh agi di luar. Lalu domba ke di luar nya mega enda tau enda dikangau. Ngambika nama? Pasuk pulai ngagai kandang. Jesus bisi siti aja kandang. Iya ke endur domba iya patut begulai. Diatu, bala menyadi, leka jaku ngasuh kitai sembah Iya. Iya ke ngaga serega, tanah, tasik enggau mata ai. Ngasuh kitai ingatka pasal Tuhan ti Penengkebang, Tuhan ti ngaga langit enggau dunya. Lalu dalam bup Pemungkal bagi dua ayat satu enggau tiga madah ngagai kitai, Nya alai kenu kia, nya alai langit enggau dunya semua utai ti dalam sida tembu megang digaga, lalu ba hari ti ketujuh Allah Taala tembu ngereja semua pengawa Iya lalu ngetu. Iya merekat hari nya lalu nguduska iya. Hari nama ti dikuduska Tuhan? Hari ti ketujuh dalam minggu. Hari nya nyadi hari ke pengingat dunya digaga Tuhan. Hari kitai ngingat Tuhan nya Jesus ti penengkebang kitai. Lalu enti kitai nyembah Tuhan ba hari ti kebukai, kitai nadai nyembah Tuhan ke sama. Ngai nyadi laban ngai nyadi nuan ngumbai diri nyembah Tuhan ke sama laban Tuhan ngangau kitai besembiang nyembah Iya ba hari ti ketujuh dalam minggu. Lebuh Naaman sakit, lebuh iya ka digerai, Elisa madah, Nyelam nuan ba Sungai Jordan berapa kali? Tujuh kali. Lapa enda gerai lebuh nyelam nyelam sekali? Laban Tuhan dah bejaku tujuh kali mesti tujuh kali. Tuhan lebuh meri manna ngagai bansa Israel, tiap hari, enam hari manna bisi megang. Ba hari ti ketujuh nama? Nadai seleka. Nama kebuah? Petara udah madah nadai lebuh ba hari Sabat sigi nadai. Nuan patut nyimpan lebuh hari ti ke ke keenam iya nya lemai hari lima kitai nemu nya hari ti keenam dalam dalam minggu. Gumpul dua kali lipat lalu iya enda bari. Enti hari biasa iya bari. Nama kebuah? Tuhan udah bejaku. Nya udah ditetapka iya. Nya alai enti Tuhan udah netapka utai enggai nyadi kitai madah oh tau iya sebarang maya, tau iya sebarang timpuh laban hari Ni ni ari pun sebaka megang. Menyadi aku deka ngujung enggau jaku Tuhan Yesus empu. Iya ke ngajar kitai enggau bala murid iya ba atas bukit. Iya nya jaku iya dalam bup Matthew bagi tujuh ari ayat 21 ngagai 22 ngagai 23. Dia Jesus madah enggai bala anak murid iya kenu kia, ukai semua kenu kia. Orang ke ngangauka aku Tuhan Tuhan deka tama ngagai Perintah serega. Tang semina orang ke ngereja peneka Apai Aku di serega. Lebuh hari nya ila, ku iya, mayuh orang deka nyebut ngagai Aku, Tuhan, Tuhan, kati kami nadai udah nusui pesan Allah Taala? Kati kami dalam nama Nuan, lalu muru antu dalam nama Nuan, lalu ngereja mayuh kereja ajih dalam nama Nuan? Udah nya Aku deka bejaku ngagai sida. Sapa bejaku? Tuhan Jesus empu. Kenu ku iya nama kenu ku iya? Rari ari Aku, kita ke ngereja penyai. Menyadi uji perundingka jaku Jesus nya. Bisi sida nya ngereja penyai? Nadai. Sida nya ngereja semua utai ke manah. Sida iya nginjil, sida iya nulung orang, sida iya besembiang ke orang, semua nya ngereja utai ke manah. Mayuh peribadi sida sigi amai manah. Iya sigi manah. Nyadi tang masalah iya sida iya nadai nitihka pesan Tuhan. Enda nitihka jaku Tuhan. Nya alai Lebuh kitai ngenangka pasal Hari Sabat, bejaku pasal Hari Sabat hari ti ketujuh, Tuhan sehari tu ngangau kitai ngambika kitai pulai baru nyembah Iya ba hari ti ti betul. Bala menyadi, dalam bup Isaiah bagi 66, bup iya ke ngenangka pasal dunya baru enggau langit iya ke baru. Dia iya bisi nyebut ngagai kitai pasal timpuh iya ke alai Semua bansa ba dunya, semua bansa enda mensia deka datai nyembah Iya ba setiap Hari Sabat. Dini ba dunya baru enggau langit ke baru. Nya alai enti dunya baru digaga lah Tuhan ila endur kitai nyembah Iya ba Hari Sabat, nama kebuah kitai sehari tu kitai tau nyembah Iya ba hari bukai? Nya alai nya kebuah bala menyadi ke dikerindu dalam Jesus, aku mai kita berunding ba jari kita Bisi handphone, bisi komputer, bisi mega Bup Kudus iya ke ulih endur kitai mansik. Anang semina ninga jaku kami duai Simon tauka ninga jaku ari pastor, ari father, tang pansik ari kita empu jaku Tuhan. Nama utai ke deka ke iya. Ya. Mayuh munyi ku jaku dalam pemandang bagi 18 kenu ke iya. Mayuh da luar dia kenu ke iya. Tang Tuhan ngangau pansut kenu iya. Pansut kita. Ngaika kita nerima nama? Ukum. Ngaika kita nerima kutuk. Laban Tuhan dekaka kitai semua selamat. Tuhan deka ngasuh kitai nemu pemendar, lalu situ meh batang pemendar ke patut ditemu kitai ba ujung dunya pasal Hari Sabat Tuhan ti bendar. Laban Jesus ka datai baru. Aram kitai besembiang. Allah Taala Apai kami di menua serega, terima kasih ke jaku Nuan iya ke meri kami pemendar ke patut ditemu kami sehari tu. Enti bisi bala menyadi kami iya ke baru ninga pasal pemendar tu, Tuhan buka runding sida iya ngambika ati sida iya tebuka. Ngambika sida deka mansik enggau lebih dalam pemendar iya ke amat, pemendar ti ka mai sida iya nuju selamat. Laban enti kami nyadi orang ti arapka Tuhan Jesus, kami mega patut nitihka singkang iya laban lebuh Jesus di serega, lebuh Jesus di dunya, iya mega sembiang ninting Hari Sabat. Nya alai, Tuhan, beri nembiak Nuan iya ke ninga kami dalam program iya ke sekali tu ati iya ke tebuka nerima pemendar ari Tuhan. Ampun penyalah dosa kami, berekat semua nembiak Tuhan. Di dalam nama Tuhan Jesus kami besembiang. Amen. Amen.